الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гӏакъидэм епхыгъэу къэтӏуатэрэ мэуадигьхэр къидгъэкъут иншаАллах. Быслъымэным шӏошъхъуныгъэ тэрэзэр зэригъэпытэн фаер, зэрыпылэжьыхьын фаер псомкӏи къэтэшӏэ. Шӏошъхъуныгъэр ерагъэу зыхъурэм, тэрэзэу илъапсэхэр кӏамыхьэу зыхъурэм куоу быслъымэным ищыӏакӏэ фади зэпсэу илэжь кӏотырэ. Арти асасэ къызщытыублэрэри зыщытыухырэри лъэуж Ла илаха иллаллахыр ары. Ла илаха иллаллахкӏэ уихьаят ублэн, Ла илаха иллаллахкӏэ зыбухырэм лъэуж уунэжьыгъэу дунаим утекӏыжьыт. Тӏэйб, джа Ла илаха иллаллахым бэс ебгъэхъут Мухьаммэду Расулуллах, Пегъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам динэ къызэрихьыгъэу улэжьыт нахь, о узэрыфаеу, зэрыпшӏошъоу улэжьытэп. Тӏэйб, непэрэмкӏэ тыкъызтэгущыӏэтэ гӏакъидэм егъэпхыгъэу мовдугьэр иншаАллах си пшъэ къикӏымэ, тӏэкӏу кӏыхьынэ макъул. Къезгъэхьырэ дэрсэ кӏыхьытэп, инэмэ мовдугьэр ары къедгъэхьырэр. Мовдугьэр Аллаху субхьанэ ва тэхьалэм зыхэтэр къэтӏотэт. Аллаху субхьанэ ва тэхьалэм и цӏэхэр тлъэу я мыхьэнэхэр къэтӏотэт. Тэшӏэ, яни Аллах, Аллаху субхьанэ ва тэхьалэр тэӏуи ипшъэ зыпшъэ къикӏыт зыгорэхэр тэшӏэх. Бэс Аллаху субхьанэ ва тэхьалэ яни зэрэфаем фэдэу тэшӏэ. Икӏи Аллаху субхьанэ ва тэхьалэм уегупшысэ хъутэп. Тэхтэу къэлъагъо, афэдэхэр хъутхэп. Щтэ шъхьэм къиубытынэу тэфэнэу щытэп япэ. Ятӏонэрэ тшӏэрэп. Тӏэйб, ахърэт мафэм иншаАллах Тхьэм тыкъигъашъомэ зытигъэлъэгъут. Тӏэйб, арти Аллах субхьанэ ва тэхьалэр лъэуж зыгорэми фэбгъадэ хъутэп. Лейсэ кэмислихи шэй. Зыгори фэдэ щыӏэп. Ва хуа ас-сами'ул басир. Тӏэйб, ла тудрикухул абсар, ва хуа юдрикул абсар. Яни нэкӏэ тлъэгъущтэп Аллах субхьанэ ва тэхьалэр. Ахърэт мафэм зытигъэлъэгъутмэ лъэу зыкъытигъэлъэгъут. Бэс Аллах субхьанэ ва тэхьалэр игьибадхэмэ, цӏыфхэм закъыригъэшӏэн фэшӏкӏэ зыхэтэр лъэу къытигъэшӏагъэр ицӏэхэр къытигъэшӏагъ, иаусафхэр къытигъэшӏагъ. Тӏэйб, тэдэ ахэр къыщытигъэшӏагъэх? Къурӏаным къекӏы, суннэтым къекӏы иля ахири. Хейк акид шъошӏэ зэпсэумкӏи Аллах субхьанэ ва тэхьалэм цӏэхэу 99 иӏ яӏи къаӏуатэ. Тӏэйб, ар хьадитхэр щыӏ, зы купэр хьадитхэри даиф, яни Пегъэмбарым саллаллаху алейхи ва саллям хьадитымкӏэ иӏуагъ, Аллаху субхьанэ ва тэхьалэм 99 цӏэ иӏ. Джахэр зэригъашӏэрэр ау зэӏуигъакӏэрэ къызигъотхэрэр лъэуж дахалал джэннэ, джэнэтым ихьат. Джащ яни зэригъашӏи джахэмэ яфэшъуашэу рикӏомэ, джэнэтым ихьат. Хейк гӏулэмаӏхэр ябзэгу къэфэгъ хилафатхэ лъэу джа цӏэхэр. Тхьэм цӏэхэр зэрэтиӏэ тэшӏэ, зэриӏэр тэшӏэ. Бэс джа цӏэхэр гъэнэфагъэу Пегъэмбарым саллаллаху алейхи ва саллям къытиӏуагъэп. Яни Тхьэм цӏэхэу 99 иӏ, мары ицӏэхэр, иӏуи къипчъыгъэхэп. Тӏэйб, инэмэ Къурӏаным къыхэкӏыгъ. Суннэтым Пегъэмбарым саллаллаху алейхи ва саллям яни къиӏоу заулэ къыхэкӏыгъ, дуахьхэр къахьэу ицӏэ къыхэкӏэу иля ахири. Арти гӏулэмаӏхэр лъыхъугъэх, лъэу джа цӏэхэр. Зы купым 99-м нахьыбэ щыӏ иӏуагъ. Яни къыригъэхьырэ 99-м нахьыбэ щыӏ, ар акид, зэпсэумкӏи гӏулэмаӏ куэтым зэдырегъаштэ. Суалэр 99-м нахьыбэ щыӏа тэ тшӏэрэмэ ящыщэу? Яни амру 99 а тшӏэрэр. Джа гу лъышъутэным нахьыю. Аллах субхьанэ ва тэхьалэм цӏэхэу иӏэхэр 99-м адигэ нахьыб. Тӏэйб. Бэс, Аллах субхьанэ ва тэхьалэм дунаемкӏэ къытигъэшӏагъэ цӏэр ицӏэмэ ящыщэу 99 амру нахьыба? Зы купым лъэ иӏуагъ 99 иӏуагъ. Тӏэйб, анэ къихьыгъэх мэсэлхэр, цӏэхэр, цӏэхэр къихьыгъэх, къаугъоигъэх цӏэхэр, зэӏурагъэкӏагъэх. Зы купым цӏэ къихьагъ, адрэм нэмыкӏырэ цӏэ къихьагъ, яни хэтми хилаф горэ къэсыгъ. Уэлхьасыл, яни мыдым тхылъэу сэ сызрикӏотэ мэнхьаджэу, лъэ иӏорэ тхылъ горэ ишъыгъ, джа гӏулэмаӏ куэтым яӏуагъэхэр зэӏурегъакӏэ 290 цӏэ. Тӏэйб, яни гӏулэмаӏмэ зэблъэгъужьыгъэу яӏуагъэхэр, Мэсэлэн, сэ 99 къэсхьыгъ су, о угӏалим нэмыкӏыр, ори 99 къэпхьыгъ, бэс о къэпхьыгъэхэми ащыщэхэр сэ къэсымыхьыгъэу хэтых. Зэпсэу зэхэтэгъэхъожьым иӏуагъ къэзгъотыгъ 290 цӏэхэу, Тхьэм ицӏэхэу яӏэу. Бэс иӏуагъ а цӏэхэмэ яхэт цӏэхэр Тхьэм емыпэсыгъэхэу, тӏэйб цӏэ, яни цӏэ шъыпкъэхэп. Элмухим, яни. 99 цӏэ тэ къэтӏотэт, иншаАллах, а цӏэхэр къыздрихырэр яни хьадисы хъун, Къурӏаныр ары хъун. Хилафэщ тэ къэсфыгъ къызысӏотэмкӏэ сызежьэрэм куу зыгомэ сахахьан фэет, гу лъытымтэнэриет, арти яни сахахьан сыфаеп, ӏэшӏэхэу къэсшӏын сыфай, зэпсэумкӏи гу лъыттэу. Тӏэйиб. Арти Аллах субхьанэ ва-таалэм тэшӏэ зыпсэумкӏи 99 цӏэ зэриӏэр. Зишӏэрэм ешӏэ, зимышӏэрэм ишӏэрэп. Тэ Къурӏаным къикӏыгъэрмэ, суннэтым къикӏыгъэм фэшъуашэкӏэ 99 цӏэ къэтӏотэт. Тӏэйиб. Хей, 99 цӏэм нахьыбэ зэриӏэ тэ шъуту тэшӏэ. Дуаӏэмкӏэ лъэтӏорэ. اللهم إني أسألك بأسمائك الحسنى التي أنزلتها في كتابك. ويتخلق قيبغخ цӏэхэмкӏэ сыкъолъэӏу. أو علمته أحدا من خلقك. Я зыгорэм къебгъэшӏагъэу. Къэбгъэшӏыгъэмэ ящыщэу набий гор إلى آخره уицӏэхэмэ ящыщэу къызебгъэшӏагъэхэмкӏэ джа цӏэмкӏэ сыкъолъэӏу. Лъеӏорэ. أو استأثرت به في علم الغيب عندك. Су يعني уадэжькӏэ къэбгъэнагъэхэр. Yani тэ тымышӏэу цӏэхэр щыӏ Тхьэм къигъэнагъэу. Арти джар далил 99-м нахьыбэ цӏэ щыӏ. طيب иджы апэрэ цӏэу къызэрэтыублэтэ Аллаху субхьанэ ва таалэм иапэрэ цӏэу иӏэр е нахь гъэшӏэгъонэу щыӏэр цӏыф котэр джа цӏэмкӏэ ешӏэ. Yani Тхьэр джа цӏэмкӏэ тэшӏэ зэпсэумкӏи. Лъэкъуапцӏэ хъун, умылъэкъуапцӏэ хъун إلى آخره. А цӏэр Аллах. طيب джа Аллах зытӏорэм джар иапэрэ цӏэу е нахь цӏэ гъэшӏэгъонэу щыӏэр ары. Еӏорэ Хъатӏаби ыӏуи имам горэм. إن أشهر أسماء الرب تبارك وتعالى وأعلاها في الذكر والدعاء الله. Yani Тхьэм е нахь цӏэу е цӏэу щыӏэр лъэуж Аллахыр ары. Е нахь гъэшӏэгъонэу, е нахь дэхьыягъэу, е нахь лъапӏэу, е нахь гъэшӏэгъонэу зэрелъэӏунэу щыӏэр Аллах. Джа гущыӏэр ары. وهو اسم ممنوع. طيب لم يتسم به أحد. فويجوي خطب. А цӏэмкӏи зыгорэми фаупсыгъэп афэдэ цӏэ, يعني Аллах зыфатӏорэр. قد قبض الله عنه الألسن فلم يدع به شيء سواه. يعني Тхьэм иӏуагъ зэпсэу Аллахэр зэреджэхэрэр Тхьэм изакъу. Адэкӏэ зыфэпшӏылъ котэрэ санэмы хъун, мыжъу хъун, чъыгы хъун, чэмы хъун зэпсэум тэ Аллахкӏэ таджэрэп. Yani мыр си Аллах пӏорэп. طيب хей джар Аллахыр ары еп о зэрэлъапӏэр, зэрэцӏэ гъэшӏэгъоныр. Аллахым иасыл тэдэ къекӏи, асыл лугъэ арабиемкӏэ зыгорэм къыхэхыгъ. Лъэу къызхэхыгъэ гущыӏэу аль-илах. Илах, иасыл лъэу илах. طيب ابن منظور лъеӏорэ илах зыпӏорэм имаӏнэр الله عز وجل. طيب إله яӏоба. Лугъэ арабием шъот илах заӏорэм имаӏнэри الله عز وجل. Япэ дэдэу маӏнэу къихьырэ Тхьэм ицӏэр. Тхьэр ары къырагъэхьырэп. Ащ фэдэ къабзэу лъеӏорэ цӏыфхэмэ тхьу зыфашӏыжьыгъэхэр джахэми араӏорэ лъэу илах. Хей Хиндым исых цӏыфхэр чэмым фэпшӏылъых. Джа чэмхэр илахых. Yani ятхьэх тэӏоба адыгабзэкӏэ джа чэмхэр ятхьэх. Лугъэ арабиекӏэ лъэу джа чэмхэр илахухум я илахых. طيب я Аллахых тӏорэп. Лъэтӏорэ я илахых. Арти гущыӏэ илахэр, илах гущыӏэр Тхьэми раӏо Аллаху субхьанэ ва таалэм адэкӏэ Тхьэм нэмыкӏырэу зыфэпшӏылъхэрэ. Цӏыф горэм узфэпшӏылъырэм Фирхьаун исэу илах. Чэмым узфэпшӏылъырэм чэмэр уиилах. Чъыгым узфэпшӏылъырэм чъыгэр уиилах. طيب джары يعني илахэр хьакъыкӏэ епэсыгъэу уфэпшӏылъыгъэми емыпэсыгъэу узфэпшӏылъыгъэми илахыкӏэ теджэ.